Raja, Tuan. Lôn raja akan lôn mita pancuri nyang cue mahkota droe. Putra neubi keu lôn raja, na rumoh kah, mantong lôn sewa raja, kamoe peugöt rumoh meunyoe meurumpok. Droe gasien, beutôi raja, akan kamoe bi keucukupan keuh, nyang peunteng apabila meurumpok pancuri nyan, cok mahkota raja pulang bak raja. Siap. Tapi lôn raja na dua boh syarat meunyoe lôn tem mita pancuri nyan. Peue syarat? Nyang phôn, lôn bri watèe 7 uroe keu lôn, neubri watèe 7 uroe keu lôn, 7 uroe akan lôn pulang mahkota raja. Nyang keudua, raja, lam siuroe neukirém makanan keu lôn. Siuroe saboh rantang, uroe keudua dua boh rantang, uroe keulhèe lhèe boh rantang, uroe keupeuet peuet boh rantang, uroe keutujôh tujôh boh rantang. Kiban raja, jeuet? Jeuet. Gasien laju-laju tanyoe bang. Jameun na ureueng jak jok-jok makanan keu geutanyoe, habéh meuseulaweuet, hana lé ureueng jak jok. Abang, neu bang, semua serba kekurangan. Mak, inoe lôn cok saboh kutipan. Dan geuadang ngon nyoe. Ureueng inong han ék geupike gasien. Pakon? Karena ureueng inong bersifat dengan fashionable. Ureueng inong nyang penting na bajèe barô seminggu dua boh ka jeuet. Neukalon mak, soe teusetia ureueng inong ngon ureueng agam? Dua jawabannya. Ureueng inong setia waktu kaya, laki-laki setia waktu miskin. Di ureueng agam nyang teungoh-teungoh gasien cit neukalon. Bak geukheun lé ureueng inong, "Abang, hai kudeungoe ngon droeneuh nyoe neukalon. Ilôn ngon ma jameun na, keuneuk ngon droeneuh hana, sapeue na pilih." Geukheun lé ureueng agam, "Ka saba, hai dek hai. Takalon teungoh-teungoh tameulai-meulai, teungoh-teungoh tausaha, ka saba." "Hai, saba-saba ngon droe." Ada karuan nyoe meunan, nyoe meunan. Di ureueng agam nyang teungoh gasien seutia lagèe na. Di ureueng inong hai geupike gasien, pakon? Karena gobnyan watèe jak bak ureueng meukawen peureulèe bajèe barô. Peureulèe méuh beumeugrek-grek, meugrek-grek. Peureulèe bak aki beuna méuh lagèe kaméng jak. Pokoknya beuna gobnyan di ureueng inong. Di jilbab peureulèe jilbab, jilbab barô. Di ureueng inong peureulèe beugaya. Di ureueng agam gasien. Tapi sebaliknya, ketika ureueng agam sudah kaya, ureueng inong sudah kaya, lakoe binoe nyan sudah kaya, biasa yang tidak lagi setia laki-laki. Beutôi? Deungoe ureueng agam. Lôn ka lôn peugah nyan. Asai ka jeuet keu camat ka dua boh peurumoh, beutôi? Ka jeuet keu dewan dua boh peurumoh, beutôi? Ka jeuet keu kontraktor dua boh peurumoh, beutôi? Watèe ka jeuet keu ustaz viral dua boh peurumoh, beutôi? Hai lôn saboh nyang laén juga. Asai ka meukaya bacut ka dua boh peurumoh. Di ureueng inong asai ka kaya, adak lakoe teumoneng ka jeuet nyan gobnyan. Tapi kalau ureueng inong, ureueng inong asai ka kaya, bak geutrön moto Fortuner teupeu, sah geutrön moto Fortuner. Ureueng inong sép tari tu, sah bak jam panyang tari meunan. Geutrön lakoe di sampéng, puang. Ikheun nyang ureueng agam laén meunoe ikheun. Hai dek, tukang kawén ngon agam-agam lagèe nyan, rigoe mantong boneng. Geukheun lé ureueng inong, meunyoe ka kaya, bak boneng nyan teumameh abang nyan. Ya, ya. Pokok jih ureueng inong, asai ka kaya ka, memang meunan, ureueng inong neukalon galak. Galak na bajèe barô, nyang teungoh duek-duek lam kawan, lagèe ma. Teungoh duek-duek lam kawan. Kalau ureueng inong, teungoh duek-duek lam kawan. Ija nyoe agak jih bacut. Padahai na ipujoe bajèe barô tu. Nyang nyoe ureueng inong jak bak khanduri. Neubayang ureueng inong jak bak khanduri ngon ureueng agam jak bak khanduri ka beda adat. Di ureueng inong beuseuragam lagèe partai politik di nyan. Inoe ka mirah, inoe mirah, inoe mirah. Keunong silop lom, cingklok lom, batah saboh lom. Di ureueng inong. Di ureueng agam pun jalan. Na bajèe baték, mu, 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 na. Kalau ureueng agam, layang-layang. Keunan bajèe baték, gru, gru, gru. Di kopiah gamboh teupeu, ureueng agam na leupah. Di ureueng inong jilbab, nyan gohlom nyang bros, ka jameun. Nyoe bros ureueng inong, jameun mak-mak lôn ngon pentol geupakèk. Nyang teuh awak nyan bacut peuliti, nyang teuh awak nyan bacut pentol geubinoe. Inoe di dalam bros ureueng inong, geubinoe nyoe. Tutup mata boh teungku nyan. Watèe geujak teungku lagèe meu'ah meunoe geujak. Watèe geupike brat ngon broh teungku. Ladôm di ureueng inong watèe geupakèk bajèe hana kalon-kalon droe. Bajèe mirah, dari ateueh sampai miyueb mirah. Ureueng ikam, kau cukup lucu tu. Ikalon, ikot kapala lagèe jeureumbok disamai tu. Di ureueng inong fashionable. Ureueng inong asai ka meugaya. Nyang pulang, pejabat-pejabat gampông. Ibu-ibu geuchik. Ibu tuha peuet, ibu tuha lapan, ibu sekdes, ibu bendahara, asai ka meukawen gob, cit ka duek bak penerimaan tamu. Nyan, bak duek meunoe lom. Nyan, nyan duek inan adak hana peujôh bu sampai seupôt cit-cit. Yang penting gaya dan fashionable. Beutôi, Mak? Ureueng inong. Nyan ureueng inong, jak bak khanduri gob bata. Ilôn sampai uroe nyoe bingong, peue tujuan bata? Peue tujuan ureueng inong jak bak khanduri bata? Na reuncana cue cit gob? Ureueng agam kalon na sapeue, ureueng agam biasa. Silop nyan, di ureueng inong ka meucéh. Jak u keudè nyoe silop, bak ureueng meuninggai nyoe silop, bak ureueng meukawen silop sikleut. Ka meucéh, ureueng agam hana. Ngon swallow nyan tumoh tu ya. Geutanyoe bak gob, kiban tu. Abéh, ngon nyoe tangan aku. Geukheun bak peurumoh, kadang-kadang peurumoh nyang sibuk. Abang, bèk meunan lah bajèe, malam-malam meunan bajèe abang. Ai, ka likah, nyang bri ka peucék kah meunan. Di ureueng inong ulèe kemah bak cék droe mantong. Maka ilôn galak lôn meunoe, lakèe meu'ah. Ureueng inong meunyoe tajak jak meu'en bèk teupèh ngon ureueng inong, meunyoe tajak jak meu'en ngon ureueng inong tapeugah bak awai. Contoh meunoe. Tatelepon, tanyoe tajak keu. Kalau lôn kalon santai gampông nyoe ramé pegawai negeri. Nah, beutôi. Rumoh bibir raya. Ureueng tan. Ureueng. Ka na éh saboh kama teupông. Di dalam nyan gampông rumoh ubé, éh, sabé dua tu. Nan lé, nan lé, nan lé. Nyang mana na rumoh bibir raya? Nyan pajan teulah tu, pajan teulah tu. Watèe ka tu, rumoh bibir raya tu peugah, rumoh BO macam ni. Ilôn BO rumoh. Alhamdulillah, amin, amin. Dan tanyoe meunyoe rumoh BO teungku, hana trép-trép beungèh. Meuseu rumoh BO, dua boh kama sagai rumoh. Taduek siat teungku, mata beudôh. Peurumoh di beudôh, mupok meutanyoe, "Eh, bunda." Habéh laju. Meunyoe rumoh rayeuk, saboh di ateueh tingkat dua, saboh tingkat lima, hana meurumpok lhèe uroe teungku. Bèk BO meunyoe rumoh beuraya raya that. Nyang wajéb tapeugah raya rumoh lampu, lampu beuraya raya rumoh. Meunyoe hinoe teungku rumoh BO, BO. Nyan dua ka meunoe kai mayang. Ada jodoh dua. Hei! Duduk. Iya. Duduk, ayo. Duduk dia. Mayang duduk dia, meunoe. Belum, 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 belum dua. Sampai ki mati roh. Maka ureueng inong meunyoe gasien hana seuti, ureueng agam meunyoe kaya hana seuti. Nyang peureulèe peugah meunoe, meunyoe tanyoe taudép lam rumoh tangga, gasien kaya beuseuti, meunyoe teungoh gasien beuseutia, teungoh kaya pih beuseuti, ka. Beukeuh peurumoh abang. Neueu bang, hana perubahan sagai udép geutanyoe ka meuseulaweuet. Teunang kah, Dek? Insya Allah, Dek, nyoe beutôi janji Allah. Nabi droe geupeugah, han mungken janji Allah bohong, han mungken janji Nabi bohong. Pasti akan saboh saat geubri kemudahan keupada nyang penting tanyoe ikhlas untuk meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Bak siuroe trok pengumuman. Pengumuman, pengumuman. Mahkota Raja gadôh. Soe mantong nyang rumpok mahkota raja, apabila ureueng nyan gasien akan geupeusép lé Allah, geupeusép lé raja. Apabila ureueng nyan gohlom meukawen akan geupeukawen. Apabila ureueng nyan gohlom na rumoh akan geubri rumoh. Ijak, jak aneuk muda nyan lakoe. Raja, tuan. Lôn raja akan lôn mita pancuri nyang cue mahkota droe. Putra neubi keu lôn raja, na rumoh kah? Mantong lôn sewa raja, kamoe peugöt rumoh meunyoe meurumpok. Droe gasien, beutôi raja, akan kamoe bi keucukupan keu nyang peunteng. Apabila meurumpok pancuri nyan, cok mahkota raja pulang bak raja. Siap. Tapi lôn raja na dua boh syarat meunyoe lôn tem mita pancuri nyan. Peue syarat? Nyang phôn, lôn bri watée 7 uroe keu lôn, neubri watée 7 uroe keu lôn, 7 uroe akan lôn pulang mahkota raja. Nyang keudua, raja, lam siuroe neukirém makanan keu lôn. Siuroe saboh rantang, uroe keudua dua boh rantang, uroe keulhée lhée boh rantang, uroe keupeuet peuet boh rantang, uroe keutujoh tujoh boh rantang. Kiban raja jeuet, jeuet. Woe lah aneuk nyan. Woe lah ureuëng agam nyan peugah bak peurumoh, "Adék, mulai singoh hana payah magun, tanyoe meurumpok khanduri di raja." "Peue abang peugah kah?" "Lôn akan lôn mita pancuri nyang cue mahkota raja." "Memang abang ék pike?" "Teunang mantong, keuleubèhan seulaweuet akan geubi keupada geutanyoe." Duek dalam nyan dua. Singoh poh 10 trok ajudan raja, itok-tok pintoe. "Dek, saboh, atau saboh. Buka pintoe, Dek. Buka pintoe." Jok saboh rantang. Uroe keudua, dua boh rantang tu. Rupa jih pancuri deungoe mak, ipeugah bak ngon. "Hoi, nyoe kan, na aneuk muda i kota nyang drop tanyoe lakoe binoe. Ilakée watée bak raja 7 uroe. Nyoe singoh, nyoe uroe, singoh, ikah, droe, droe, droe keu lhée boh, jak bak aneuk muda nyan. Ikah selidiki aneuk muda nyan soe." Peue keulebihan, beuji na karate, na silét, na ileumèe, sehingga jak mita mahkota jak jok pulang keu raja. Deungoe mak. Mana, Bang? Keubeutulan ijak bak uroe keulhée, dan keubeutulan ijak lhée mak. Idong ikot rumoh si agam nyan. Ikalon mak. Ikalon. Bah poh 11 trok makanan, lhée boh rantang. Itu dia aneuk muda nyan. "Dek, buka pintoe." Lhée trok. Maksud aneuk muda nyan lhée boh rantang. Ipike pancuri, kapak mi lhée jeupue. Lhée tajak lhée jeupue. Nyoe gawat aneuk muda nyoe. Nyoe pasti geubri keulebihan muda nyoe. Jiteupeue likot jih jiteupeue. Ipeugah bak bos, "Bos, ngeri aneuk muda nyoe, Bos. Pakon? Kamoe jak lhée, lhée jiteupeue, Bos." Hana ibayang di pancuri nyan lhée boh rantang, ipike lhée boh pancuri. Singoh uroe keupeuet hana ijak. Uroe keulimong, ban limong ijak, mak. Ijak limong. Nyoe limong-limong tajak, jiteupeue nyoe limong tajak. Bah uroe keulimong, rantang limong boh trok. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Dek, limong trok." Ipancuri likot dak na até mak, apa dah limong boh trok. Jiteupeue. Icok mahkota raja, mak lagée mak, jak jok keupada aneuk agam nyan. "Bèk kadok kamoe hai aneuk muda. Kamoe trok lhée, lhée ka teupeu. Kamoe trok limong, limong ka teupeu. Cok mahkota raja." Cok mahkota raja, jak jok bak raja. Geubri keulebihan lé Allah ngon meuseulaweuet. Kadang-kadang hai kamoe akai mak, tapi insya Allah deungon seulaweuet, tanyoe akan geupeumudah lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang han mungken bak geutanyoe akan mudah geubri lé Allah. Lôn ka lôn rasa mak, lakée mak. Ilôn mak peurumoh saboh. Aneuk nyang paleng rayeuk bak dayah Banda Aceh glah 3 SMA, aneuk lôn. Watée lahé aneuk lôn nyang phôn 2005, nyan inan lôn kalon keulebihan seulaweuet. Ilôn jameun na Honda saboh dulu. Ilôn ho nyang neujak meuseulaweuet, ilôn jameun dua boh lagée keugiatan na Honda. Nyang phôn meuseulaweuet, nyang keudua pidato. Lôn pidato keu jameun, aja Honda lôn sidroe, hana tau jaweueb lom. Sidroe pidato. Teungoh keu Honda, Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin sekalian, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Ilôn pidato sabe-sabe. Maka inan dari pidato-pidato nyan, jeuet pidato sabe lagée nyoe. Meuseulaweuet sabe-sabe. Bak simalam, peurumoh lôn watée aneuk phôn lahé phôn mak, watée aneuk lôn teungoh raya pruet phôn, peurumoh lôn raya pruet phôn. Watée peurumoh lôn raya pruet, idih meungidang mak, teuleupah awai. Meunyoe ka malam, idih awai boh pukat. Asai ka malam, ka ihôi lôn, "Abang, boh pukat lah." Malam singoh meunan lom, "Abang, boh pukat lah." Di malam boh pukat ni. Asai ka uroe mak, boh u. "Abang, boh u, Bang." Lôn peugah, "Dik, tabloe ju boh u meusaboh karang jeuet." Bèk, siuroe saboh, siuroe saboh mantong na. Boh pukat dari peugöt, ka peugöt keudroe keu jih, tabloe 3 kilo, dah peugöt dua, ka peugöt keudroe keu jih. Hai, hai, peugöt keudeh awam, peugöt keudeh awam. Emang di ureueng inong watèe teungoh meunan ureueng pu awam. Na ureueng inong gampông lôn cukup gawat awam. Igobnyan asai ka hamil tu, igobnyan si hawa geucom minyeuk gah. Pajoh breueh com minyeuk gah. Nyan cok breueh pajoh. Com minyeuk gah. Nyan lôn yakin watèe lahé nyan teungku bak SPBU geurija. Na saboh teuk ureueng inong lé gampông lôn teungku gawat lom. Igobnyan com nyoe galak. Peue keuh? Tanoh kuburan. Keunan tanoh peue keuh? Ceumpaka nyan. Cok tanoh nyan. Nyang hotel laén, bayar murah. Kan sundel bolong, mak. Tanoh murah hawa. Ureueng inong macam-macam ngon hawa. Memang. Di peurumoh lôn boh u, tapi hawa jih ka yue ék bak lôn. Ilôn nyang meupikiran teungku, lé hawa iboh u bak tanyoe yue ék lom. Abang, boh u, boh u, boh u lakèe. Oke, abang ya bloe. Mak, kubloe, hai, kubloe, hai, kubloe. Ya, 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 ya. Tanyoe hana taék bak u. Soe, abang, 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 abang. Abang. U hana macam endang gaya ibu. Tanyoe takot ketinggian. Kan na peurumoh talakèe ya dan nyang teungoh rhoi babah tu. Taék cit. Gugu, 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 gugu. 15 minit paih ya dia. Watèe ka ya dia, ku dapat saboh pak lom yue. Lé nyan tak yue, goyang tu apa dia. Dan hanya lé tu. Tabayang-bayang kiban dengan kata. Akhé buet dak nyoe kon mandum. Buka bajèe, mak. Bulèe dada, alhamdulillah, na bacut, mak. Buka bajèe, mumat buka, mak. Terus tu. Insya Allah, alhamdulillah, trok yue. Bulèe dada, iblah dada, mak. Ikalon di peurumoh pih kheun, cabi, cabi. Itanyoe bulèe dada, teurimong dada, cabi ban. Peurumoh lôn alhamdulillah, boh u ba keu jak pot boh bloe idéh. Boh bukan, malam nyan keujadian. Habéh lôn woe traweh, lam buleuen puasa ingat lôn. Woe traweh keu bunda. Sayang. Hai peurumoh lôn. Hai sayang keu peurumoh. Itanyoe ureueng agam inong. Droeneuh beutôi sayang-sayang di lakoe. Geue droe lakoe. Geue Nabi Muhammad watèe geue Aisyah, Humairah, hai keumerah-merahan. Karena Aisyah watèe geupeugah haba Nabi mirah muka. Geukheun ureueng agam, "Mat Teungku, peurumoh lôn hana mirah muka, Teungku. Peurumoh lôn itam, Teungku. Kan, bèk sikling, Teungku." Oh, bèk na. Nyang minta sikling, mengatakan. Ureueng kita, biru dongker, kenal. Nyang paling gurèe. Mak, ureueng inong beutôi tuan, galak that dipujoe bu, beutôi tuan. Dijaweueb rayeuk. Belom tanyong dulu. Ureueng inong cukup galak dipujoe-pujoe, beutôi. Ureueng agam deungoe keunoe ureueng. Ureueng agam untuk mengambil hati wanita cukup satu saja, puji dia sebanyak-banyak mungkin. Ureueng inong asai ka tapujoe contoh. Nyoe ka bijak bak dakwah keu tari jadi. Enteuk watèe trok rumoh meunoe neukheun. Watèe trok rumoh. Bunda, dari bunoe ayah perhati nyang pakai bajèe nyan tari. Nyan neupatéh ayah, lhèe uroe hana neudoe-doe lé. Meulikak-likak jih nyan, peue kheun, cermin. Mungkin dari, atau fitnah. Ureueng inong paléng hana galak takheun keu gobnyan tacaci maki, contoh. Na inong tanyoe watèe meukawen geujeuet. Lheueh lhèe boh aneuk. Kai beudôh inong. Teungoh geuduek-duek di rumoh, nyoe nonton bola apa guru, takheun bak peurumoh. Ha? Oh, geujajah Thailand. Meunyoe takheun nyan bak peurumoh teungku, nyan ureueng inong ka geuduek jadi. Nyan lé geuklik, poh 12 woe lakoe. Ilakoe lé geukheun gajah Thailand meutingak dan lé. Ban woe lakoe. Bang peurumoh teungoh klik. Pakai ya. Peue na masalah ngon ma tu? Atau na masalah ngon aneuk miet? Peue na? Boleh bawa aneuk miet? Dia bukan, peue na masalah? Okey, okey, dengan kamu masalah. Baik. Napa masalah? Kan roh ni. Pemalu, elok dari bunga bulu bit. Nah, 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 pegang kau dengan Thailand. Nyang ureueng inong hanjeuet meunan. Ureueng inong meusifeuet ngon cemburu. Sebenarnya meunan, rumoh tangga nyang peureulèe gèt cukup mudah. Istri tahu karakter suami, suami tahu karakter, beutôi man? Hai mak jauh, beutôi man? Istri beugeuteupeue, oh, lakoe galak lôn, lakoe lôn meunoe. Contoh, di lakoe lôn galak lôn nyan asai woe keureuja beuna ié saboh glah. Di lakoe lôn galak watèe inan keureuja, sipatu beukam peuduek, beukam itam sipatu nyan, beukam sumir. Nyan galak lakoe mak. Di lakoe lôn galak lôn beurapi sabe-sabe. Meunan. Di ureueng agam pih meunan. Di tanyoe agam le ego teungku. Ureueng agam bèk egois teungku. Nyoe tema teungku. Nyang paleng beutôi jikok nyan sabe-sabe. Jikok salah meunantu. Jeuet lom, ka deungoe lom, ka deungoe lom, lakoe teuh. Kan peue lagi? Kiamat kunci syurga kah? Nyang meunan lagèe gaya. Kiamat kunci syurga kah? Kadang-kadang kalian beuinang, cocok nyoe nyang mat kunci syurga. Lagèe awak mat kunci neuraka. Geutanyoe ureueng agam bèk ego. Neu mak. Ureueng inong galak ipujoe. Ureueng inong bèk takheun-kheun ureueng inong macam-macam. Pakon? Meunyoe ka takheun ureueng inong, beungèh, teupèh hati, retak hatinya. Kalau sudah hatinya retak, seperti retaknya kaca. Kaca kalau sudah retak, susah untuk disambung kembali. Nyang keudua, ureueng inong peucemburu. Salah saboh sifeuet nyang geuanugeurah bak ureueng inong cemburu. Alhamdulillah. Nyan meunyoe tanyoe agam meurumpok peurumoh hana lé cemburu payah tawèh. Tawoe-tawoe jeuet meutanyong kan. Nyang ureueng inong nyang paleng göt. Ada tawoe. Abang dari mana? Nonton bola. Oh, apa 12, ha? Abang mana-mana je nak bagah-bagah macam. Nyang göt ureueng inong. Nyang göt. Abang? Abang kena baju bu? Rapi dah dari nyoe. Abang dia dalam. Biasa lu luar. Baju-baju kau dalam. Nyang göt ureueng inong. Neubayang ureueng inong ka keu-i di rumoh. Bu hana geutaba, sapu hana lé, nyan hana mangat jih ureueng agam. Mak, ureueng agam, ureueng inong peucemburu. Maka tajaga beutôi pulang lagèe lôn, mak. Jak-jak dakwah di malam. Maka ilôn nyan na ureueng inong nyang lakèe-lakèe salam, mungken. Ureueng inong nyang lakèe-lakèe peutuah, mungken. Tali kejadian Nagan Raya, mak. Oke, mak. Di Nagan Raya jak dakwah. Di Nagan Raya duek ka inan, mak. Lé, mak. Meunyoe di Pidie inan duek. Sigohlom dakwah, di Nagan Raya di peulamin, mak, di peulamin, di peusijuek lam leumbu. Duek di peulamin, mak. Preh dakwah di peulamin. Nyan duek nyoe. Trok ureueng agam, tingkat-tingkat bapak nyoe na, cuma bapak. Tuha jih tingkat bapak nyoe. Ka lagèe ayah tuan lôn lah. Bapak nyoe. Geukheun nak nyan, "Teungku, lôn kayém lôn nonton bak YouTube, Teungku." "Apa kan, Mak?" "Teungku lagèe foto, tiga jeuet." "Oke." Geufoto tu ateueh kursi lagèe nyoe. Nyan duek sampéng lôn inoe. Foto tu. Ban lheueh foto Teungku, ilikot peulamin. Ilôn biasa ya, dakwah keunoe, dakwah keudeh, dakwah keunoe, dakwah keudeh. Bak malam nyan, mak lheueh limong uroe Nagan Raya dakwah di daerah Pidie. Woe, woe luwa trok rumoh. Rupa jih foto nyan ka beredar Teungku. Rumoh lôn ka kalon. Rupa jih. Lôn totok pintoe. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Biasa lôn woe dakwah dua buah assalamualaikum ka buka pintoe. Nyoe ka lheueh limong jeuem keu luwa. Hana ada pintoe. Ban ibuka pintoe lôn. Deungoe ki. Ai ki kamu. Putra adik tengah-tengah malam ka pukul 2, biasa lôn woe dakwah seunang ke, lakèe amplop baju. Nyoe susah kaki. Putra, putih rumoh lôn. Teuga droeneuh. Peue teuga malam-malam pukul 2 dah. Tiga baru woe dakwah, peue teuga. Teuga droeneuh. Rot pengkhianat cinta. Ilôn bang tiep malam lôn bijak rot bak dakwah, kadang-kadang trok u laboh, trok u Nagan Raya jak bak dakwah. Kadang-kadang ilôn hantom kupeugah tuboh bak bajèe-bajèe kuusah, ijak kon kusiapkan keudroe. Kadang-kadang pakaian-pakaian dalam lôn kusiapkan, lôn tapi teuga. Dan nyang hai dek peue teuga deungon malam. Lagèe bajèe seumeungeut fakta berbicara. Lôn tanyong putra-putra lé nyoe. Ilôn ka lagèe siapa? Putra ka beurah, papa beliau ni. Tapa-tapa kau, tapa-tapa kau. Icok HP, mak. Ipeudeuh, mak. Aja galak. Soe nyoe? Aci kalon. Soe? Lôn kalon. Ya Allah, dek, dek. Nyoe foto di Nagan Raya. Nyoe ureueng lagèe dong foto. Mana mungkin? bak dakwah na pelaminan. Hai dek, memang di dakwah di Nagan Raya duek ateueh pelaminan. Bohong droeneuh. Nyoe kapal lagèe nyoe. Baik. Ilôn meunyoe keuneuk meukawen ngon kak, oh keuneuk meukawen ngon gob, hana mungken kuat duek ateueh pelaminan. Pasti kudiam-diam kumeukawen. Ureueng inong meunyoe mantong cemburu, alhamdulillah. Ureueng inong memang meusifeuet ngon cemburu. Ureueng agam pih meucemburu. Salah saboh sifeuet bak ureueng agam akan geutarek lé Allah. Maka geukheun ureueng agam nyan ureueng agam dayus. Ureueng agam dayus deungon keunoe. Ureueng agam dayus adalah ureueng agam nyang hana rasa cemburu lé keu peurumoh. Peurumoh iduek bak jalan hana ipakèk jilbab. Peurumoh duek bak keudè gob peugah-peugah haba ngon agam laén. Peurumoh imeukat bak keudè gob, duek peureté kak ni, kak na, kak lamah, kak ti, kak neng. Limong duek inan teungku. Bak gob peugah-peugah haba trok agam gob, peugah-peugah haba ngon agam gob. Meukhém-khém ha hi-hi ngon agam gob, lakèe meu'ah. Meunyoe nyan na sifeuet ureueng inong, ureueng agam geukalon hana beungèh geuh, hana rasa cemburu, maka ureueng agam nyan geukheun ureueng agam dayus. Lakèe meu'ah. Ureueng agam nyan na sifeuet dayus, peuleuheun, geulaknat lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Karena ureueng agam harus beusifeuet beucemburu keupada ureueng inong. Mak, inoe nyang beulanja eungkôt ho, Mak? Beusili. Na ijak eungkôt-eungkôt keuliléng keunoe. Na iba-ba eungkôt keuliléng. Mak, neupatéh lôn malam nyoe saboh, ka lôn peugah bak droeneuh, Mak, lakèe meu'ah. Mak, asai ka neuteubiet dari rumoh, saboh langkah neuteubiet dari rumoh, ketika ka na ureueng aséng di luwa rumoh, maka mak ngon ayah droeneuh, Mak, sekalian neutôb au. Lakèe meu'ah. Neutôb au, neucok jilbab neupakèk. Meunyoe duek i luwa rumoh mak neupakèk bajèe-bajèe nyang muslihat. Teungku, ilôn teungku lôn pakèk bajèe tidor teungku. Mak, bajèe tidor nyan keuéng. Lôn teungku lôn pakèk bajèe daster. Mak, hana cocok bajèe daster taduek i keue rumoh. Ulôn mantong pakèk bajèe daster, mak, neukalon keunoe. Sifeuet bajèe daster dua boh. Ini nyang peurtama raya geuti, ya. Lakèe meu'ah. Bajèe daster nyang peurtama meusifeuet ngon raya geuti, nyang keudua raya takue. Aci bayang bajèe daster. Nyang keudua bajèe daster lipéh. Geutanyoe jilbab dan kasôk. Kadang-kadang meuteu'oh duek i keue rumoh droe. Ha, meuteu'oh meunan. Bak preh-preh eungkôt jilbab bak jaroe. Preh-preh bang baka meukat eungkôt. Lewat bang baka, inan teungoh taduek ramé-ramé bacut. Dai bunoe kak ni, kak na, kak lamah, kak ti, kak neng. Limong duek inan preh-preh meukat eungkôt, lakèe meu'ah. Lewat bang baka, bang baka ka lewat, geuhôi kak ti. Bang baka! Eungkôt! Lewat bang baka, jilbab saboh that, kadang-kadang si aneuk miet ujan mak. Aneuk miet teungoh piep-piep, bang baka. I bang baka meukaga grip-grip honda mak. Ban grip honda i bang baka mak lakèe meu'ah, geupeuduek. Geucok jerigen eungkôt nyang lam raga, geupeuduek u yuem. Trok ureueng inong nak piléh-piléh eungkôt. Watèe geupiléh-piléh eungkôt, ka pasti geutingkui. Watèe geutingkui, bajèe daster raya takue, bayang keudroe laju. Nyan mangkèe, bang baka nyoe padum sikilo. I bang baka sikeunan mata. Geukheun i bang baka, nyan dua boh 2 kilo. Dua boh 2 kilo. Lakèe meu'ah. Nyan soe nyang peugah? Ureueng a, deungoe mak. Ureueng agam ban geuwoe rumoh, peurumoh hana pakai jilbab kheun. Eh, tamong. Pakai jilbab. I dalam rumoh jeuet. Nyoe nyang lucu ureueng inong bunoe. Duek i dalam rumoh tôb-tôb droe, meusaleup-saleup ngon ija baték lam rumoh. I luwa rumoh, geuhah bacut. Mak, perlu kita nampakkan kepada suami kita. Maka lam rumoh nyoe pakai-pakai lueng mantong. Ureueng inong pakai-pakai lueng lam rumoh. Aneuk miet ka rayeuk jak beuet, aneuk miet ka jak sikula, pokok peureulèe uroe, tinggai dua deungon abang di rumoh. Pakai-pakai lueng mantong. Man teungku hana lueng, pinjam ata-ata aneuk miet. Peugah bak aneuk miet, "Dek, keu bola saja, Dek." Pakai dua-dua bola, meuseurah agam, keunong dua bola Barcelona. Dek ureueng inong keunong ata Real Madrid. Hana pakai-pakai nyan mantong. Kan galak pakai bajèe-bajèe laptop nyan mantong. Ureueng inong nyang gèt, neukalon keunoe. Dalam rumah seperti orang barat, di luar rumah seperti orang Arab. Nyan nyang gèt. Watèe teubiet luwa, tôb meusaboh. Bèk jeuet. Watèe lam rumoh, buka. Beutôi. Nyan ureueng agam, ureueng inong nyang beureh akhlak. Tôb. Nyoe gèt. Di rumoh nyang masya Allah, watèe kalon ureueng inong. Diôk ribo. Tingkat igoe tan, keunong bajèe daster, di bajèe daster ka beukah-beukah, Bulèe keutiek ka u luwa, di bulèe keutiek keutiek ka padub, ya Allah, kalau saya ka duek nyan keu rumoh. Watèe dua ureueng agam kalon deungon innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi, ka keu peurumoh. Pakon, gaya aneuk muslihat lagèe, mak. Dari malu. Di rumoh beurapi. Malam-malam manoe di KO. Bèk rumoh di rumoh. Ureueng inong le nyang penting, bang. Bèk sampai rumoh. Ka éh malam, ha, cok minyeuk-minyeuk wangi manoe. Ka éh dua malam. Sabab na ureueng inong peugah bak lôn, "Meunoe Teungku, lakoe lôn sigawat na Teungku, hana geutém éh lé ngon lôn, hana geutém éh sajan lôn lam kamar, meunan ka geuéh, ka geuéh sidroe geuh ikut isi. Pane geutém éh ngon bèe bangké dikoh lam kamar." Aci beurapi ureueng inong beugét, lapéh éh gantoe, bèk na labah-labah lam kama, geutanyoe beugleh, tasôk bajèe beugöt, taboh minyeuk wangi lé tamanoe, meunyoe bèe-bèe badan bacut bèk taboh Lifebuoy, taboh sabon-sabon bèe. Meunyoe brat lom bajèe, taboh sabon-sabon bak. Pokok jih peumeunan lah lé. Beugöt, tacok minyeuk wangi bacut. Kama-kama teusemprot bacut. Oh, ka hana teusemprot wangi-wangi, teusemprot ngon babah nyamok. Nyang penting beuwèe wangi kama, batèe tamong lakoe. Kalau lôn na ureueng agam tamong rumoh. Ubé, dik. Na maté tikoh. Hana bang, na maté tikoh. Di ureueng agam nyang meuasai beulacak sangat. Ya, cium rasa sagoe. Ban geucium paih bak geuti ureueng inong bangké. Oh, hinoe geuh bangké tikoh, bang. Dah kemah, mak, ureueng inong di rumoh beuta pakèk jili. Di lam rumoh hana payah pakèk jili. Ikat. Oh, man keupeue taikat teungku? Dah kemah, malam-malam kadang cit teungku. Ureueng agam geubalek keunoe geubalek keudeh, nyan taikat, oh, hai tamong, oh, lam layong nyan. Nyoe hana taikat lagèe meu'ah. Di tamong layong nyang beureusie, lé asyik, lé teungoh malam. Kadang-kadang meunoe lagèe meu'ah. Hana taikat tu, lakoe tanyoe wéwen. Keunan ureueng agam wéwen, wéwen. Wéwen lakoe, lumpoe hantu, bèk keunoe, bèk keunoe. Kalong, kalong, kalong. Meulumpoe ilét di hantu. Dia kacok lôn, dia kacok lôn. Kacok peurumoh lôn mantong. Keunan sigoe-goe ureueng agam wéwen. Beulingoe peurumoh, peudeh lampu. Ban geukalon, "Abang, abang, abang." Ban geubuka mata, oh, meujeubai. Kan geuklik ulèe, "Au!" Pakon, bang? Alah, hai, bukti hantu bunoe, hantu bunoe lom. Rapi ngon hantu. Mak, tanyoe ureueng inong hana masalah na rasa cemburu, karena rasa cemburu bagian daripada rasa cinta. Mak, beurangkat, mak. Nih. Beurangkat lôn jak bloe boh pukat malam nyan, ngon Honda. Trok u keudè mak lakèe mak, bak abah hana preh lôn meuseulaweuet. Tiba-tiba watèe lôn nak belok bak lingkaran Lhoksukon nyang jalur dua nyan mak, ijak saboh Honda nyang cukup raya. Honda raya keuneupot ijak. Lôn pike, "Abu lakèe mak, lôn ka mupok." Ternyata tidak. Apa yang terjadi, mak? Lôn pit mata laju. Watèe lôn beudôh, mak, lôn ka i sampéng jalan. Si agam nyan jipok tiang listrik. Pakon? Lôn yakin that bak Allah. Ngon lôn meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, geujaga di Allah. Mak, mulai malam nyoe, sigohlom éh meuseulaweuet, beudôh éh meuseulaweuet, jak keurija meuseulaweuet, nak buka keudè meuseulaweuet, nak tôp keudè meuseulaweuet. Insya Allah, meunyoe tatem meuseulaweuet sabe-sabe keupada Rasulullah, Allah akan geujaga geutanyoe, Allah akan geupeusét raseuki geutanyoe, dan Allah akan geupeugöt tanyoe tingkat derajat tanyoe leubeh rayeuk daripada ureueng-ureueng laén. Nyang peurtama, tacinta keu Nabi Muhammad deungon cara taikot sunnah Nabi. Tapeubuet peue nyang geuyue lé Nabi. Bèk tapeubuet nyang hana geuyue-geuyue lé Nabi. Meunyoe tatem peubuet, Teungku, na ureueng peugah, na lakèe meu'ah, Pak. Na ureueng peugah mulod hanjeuet Teungku agam. Nabi hana geupeugah mulod agam Teungku. Pakon lôn tapeubuet tapeugah mulod Teungku? Lôn tanyong mak. Mak, nyang peugah mulod phon soe? Soe nyang peugah mulod phon? Ci jaweueb. Soe nyang peugah mulod phon? Na, Nabi. Nyan Teungku ka salah lom. Kok Nabi nyang peugah mulod phon? Mak, Nabi tiep uroe Senin geupuasa. Nabi asai uroe Senin geupuasa Senin. Geupuasa sunat Senin. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon gata tapuasa bak uroe Senin?" Geupeugah lé Nabi, "Hari Senin, hari di mana aku dilahirkan, maka lôn, lôn peumulia uroe lahé lôn." Nabi geupuasa Senin, geupeumulia uroe lahé Nabi. Geutanyoe lucu, Teungku. Meunyoe taneuk peugah-peugah keu bid'ah, Teungku, le that bid'ah, Teungku. Nyoe malam nyoe hana peugah haba pakai mik. Nabi hana pakai mik, bid'ah. Nyan dak duek-duek ateueh kursi, bid'ah. Labée Teungku. Ureueng inong bajée-bajée lé pakai-pakai meunan-meunan. Ureueng agam lé pakai bajée-bajée meunan. Nabi pakai jubah sabe-sabe. Bid'ah. Le that bid'ah. Nyang moto-moto pulo deh. Teungoh mita utang baroe sapo. Moto bid'ah, Honda bid'ah. Anjir, bukan Nabi nyang pakai. Mak, nyang peureulée keuneuk peugah bahwa Nabi phon nyang peugét mulod. Deungoe, mak. Nyoe lôn peugét paleng-paleng boh peuragaan mantong, mak. Peue nyang taikot Nabi, nyang simpel-simpel mantong. Contoh. Mulai singoh meunyoe taneuk pakai silop, pakai akhé uneuen phon. Buka akhé wie phon. Watée taneuk pakai silop ngon akhé uneuen phon, takheun bismillah. Nyan taikot sunnah. Pajoh bu ngon jaroe uneuen. Pajoh bu lhée aneuk jaroe, ka sunnah. Hai meunoe. Meunyoe meunoe sunnah, meunyoe meunoe kon. Ladôm na di bak khanduri, mak. Nyoe mak, pajoh bu geuyue meunoe, lakée meu'ah mak, lakée meu'ah mak. Meunyoe yue mak na bumoe. Meunyoe meunoe pajoh bu geuyue. Nyoe sunnah Nabi, nyang meunoe. Nyoe duek pajoh bu. Nyang meunoe. Watée pajoh bu mak, han geubri cok di luwa jangkauan geutanyoe. Nyoe sunnah Nabi, nyang meunoe. Bak khanduri contoh. Ini nanti kami nyang bijok. Geuyue pajoh nyang laén keue mantong. Bék watée bak khanduri gob, ini nanti kami tak eungeue geude. Nyang na guna. Mak, duek pajoh. Lhée aneuk jaroe. Yue mamoh peutrek, 20 goe yue mamoh. Bék, kanan sigoe, kiri sigoe, plak lam pruet. Meunyoe tatem ikot that, nyoe na ureueng kheun ibu. Pakon Nabi geuéh meunoe? Oh, pakon Nabi geuduek meunoe? Ternyata Nabi watée geuduek meunoe, meucupet lambông mak. Maka Nabi geuéh boh makanan, ka troe. Ini nyang meunoe duek. Hana droe-droe. Nyan sunnah. Nyang keudua, nyang kayém keunong boh arôn ureueng agam peue ureueng inong? Boleh. Nyang kayém keunong boh arôn ureueng agam peue ureueng inong? Agam. Pakon ureueng agam kayém keunong boh arôn? Karena geutôh ié hana geujongkok. Sunat tôh ié ala Nabi jongkok. Di Nabi meunyoe taseutôt lam hadis teungku, cuma sigoe geutôh ié siladô. Nyan pih karena binéh Nabi le brôk, maka Nabi hana geujongkok. Nabi geutôh ié geujongkok. Pakon ureueng inong hana keunong boh arôn? Karena geujongkok geutôh ié, hana nyang dong. Na ka tateumé ureueng inong dong geutôh ié. Jongkok. Nah. Lagèe ureueng agam, lheueh tajongkok, ngieng. Pengajian hana cocok tapeugah bak dakwah, nyoe bak beuet. Nyoe peugah bak dakwah. Nyang hana-hana jak beuet deungon bak dakwah. Aneuk-aneuk agam, aneuk muda tu nyoe meunoe. Jongkok. Ka. Ka bri, belom, belom. Meunyoe tapeugah meuseumpét pruet, watèe meuseumpét pruet, iteubiet niet lom. Hana sah. Kiban cara? Nak bri, kiban, keureung. Maka meunyoe kalau raga-raga na kamoe deungoe keureung, deungoe bri. Bèk batuk, keureung. Meunyoe batuk, iteubiet tu. Keureung. Baru salah, baru tabeudôh. Insya Allah. Meunyoe tatôh ié meunoe, mak teuka mak. Lam teusiram, nak teusulok bacut, mak iteubiet bacut, ya sembahyang. Lôn tanyong, sah peue hana sembahyang? Ka, tôh ié. Tôh ié ku, lawan lom. Nyoe lakèe mak, nyoe ramé ureueng-ureueng kaya. Mak, tôh ié geuyue jongkok. Tôh ié nyang paleng seuhat jongkok. Nyoe nyang na WC, WC duek blah ni. Keunan WC duek. Ilôn maté hana duek. Nyang leukai bak hotel, WC duek dan sah rong. Mat bajalan, ujongkok aju nyan. Buk manyang aju, suak. Tinggal jamu ada itu bak lima. Jadi mak meunoe mak. Tôh ié nyang paleng seuhat, jongkok. Ayah, meunoe peureulèe nak peugah ayah. Geutanyoe na Nabi droe. Awak-awak kafé teungku diikot cara-cara udeb Rasulullah. Pakon tanyoe ureuëng Islam han tatem ikot cara udeb Nabi Muhammad? Tanyong meunoe, mak, Nabi jareueng sakét, bukan sakét. Nabi na sakét kolesterol. Nabi na keunong asam urat. Nabi na keunong gula. Neu tanyoe jinoe mak, muda-muda ka kolesterol, muda-muda ka keunong gula, muda-muda ka keunong nyoe. Pakon teungku? Karena pengaruh dua peue. Yang phon pengaruh makanan, yang kedua pengaruh pikiran dan hati. Itu pengaruh. Makanan, makanan teungku, neu makanan tanyoe mak. Dumpeue lewat. Gula pré. Meunyoe jak bak keudè, agak susah bacut, tapi meunyoe pré mak, lagèe mak, dumpeue lewat makanan. Dengar. Ulôn mulod. Mulod peukara nyang hana lewat mak. Meuminyeuk-minyeuk ngon tu, nyan biang daripada penyakit. Ternyata Nabi mak geupajoh makanan hana leubeh daripada satu macam. Nabi pajoh makanan cukup teratur. Nabi pajoh makanan hana le-le that, beu sagai. Nabi hana pajoh nyang minyeuk-minyeuk. Bahkan mak kueh Nabi nyan, yaitu ruti Nabi, apa? Lôn lakèe meu'ah. 2020 jak umrah ngon muda rumoh. Watèe trok di Mekah tu, watèe buka puasa tu, ibi ruti Nabi, ikheun di awaknyan, lôn jeuet basa Arab tu. Peue ikheun tu? Khubuz Nabi, khubuz Nabi, khubuz Nabi. Keuneuk buka puasa, ijok khubuz Nabi, ruti Nabi. Mak, teupatéh, kamoe apa? Nyoe makanan Nabi pajoh, makanan nyang hana kolesterol pajoh. Ijok seuléh saboh-saboh sapo. Di sampéng lôn awak Perancis, awak Islam Perancis, botak. Di sampéng lôn. Ilôn kucok ruti sikrek mak, kuculok lam blah, lôn buang peurumoh. Watèe lôn pajoh lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, dan meuhina, lak pulok. Lak jilid lak. Meuapa? Lôn pajoh nyan lagèe nyan makanan. Nabi hana that jak pajoh nyang hayeue-hayeue that. Geutanyoe uroe nyoe dalam peunyakét lôn pajoh. Nyan asai ka jak bak KFC ka meugaya. Peunyakét. Asai ka jak bak Pizza Hut ka meugaya. Peunyakét. Bahkan ustaz, lagèe mak. Aneuk-aneuk tanyoe ustaz jinoe umu 25. Lagèe mak. Neu makanan mak, siomai, bakso bakar, pulang. Sosis, pulang. Nyan makanan-makanan punya, beutôi mak. Na iboh penyedap sari manis. Neu nèk-nèk tanyoe jameun mak. Geutanyoe uroe nyoe mengandung peunyakét pajoh. Ka jeuet ié peunyakét. Na ureueng tagun ié lam jinoe. Ureueng jameun watèe tagun ié geuboh SK 10 dalam. Mangat ié keudéh. Uroe nyoe tiep bloe mak lhèe ribèe ié meupeunyakét. Lhèe uroe kadang-kadang ka meukeumon-keumon lam ié nyan mak. Kadang hana ipeugléh meusén nyan. Teukalon peunyakét. Uroe nyoe breuh-breuh peunyakét. Somprot keunoe somprot keudéh peunyakét. Geutanyoe rata-rata mak uroe nyoe umu 30. Pengaruh maka. Nyang keudua, pakon pengaruh ureueng bagaih sakét teungku? Pengaruh piki dan hati. Ternyata Nabi pakon jareueng sakét, karena Nabi hantom beungéh ngon, Nabi hana peunyakét iri, Nabi hana peunyakét, Nabi hana peunyakét-peunyakét hati, sehingga Nabi Muhammad ureueng jih jareueng sakét. Geutanyoe kalau ureueng nyoe, pulang udép-udép komplek-komplek lagèe nyoe, udép sampéng-sampéng rumoh ureueng kaya, jadi kalau, nah, dan sampéng pintoe. Ikot bloe honda baru, tengok sakét hati. Pulang keuchik dan bloe honda baru. Korupsi. Jika korupsi mak, ikot ipeugöt rumoh raya-raya, udah ke. Bagi sabe-sabe. Pasti sabe, oi. Pakon, até teuh brôk. Ureueng nyang brôk até, bagaih sakét. Teukalon lôn. Hana brôk até. Ihi muda até. Hana sapeue pih, ikot ibloe moto, alhamdulillah. Ikot ibloe jaket, alhamdulillah. Ikot ipeugöt rumoh, alhamdulillah. Alhamdulillah nyan gadôh peunyakét. Maka peunyakét-peunyakét até beugadôh. Nyoe bak ureueng inong nyan. Jeumaah mak, bak droe lôn that peunyakét até nyan. Nyang jeumaah, nyang di ureueng inong, kita kalon gob. Bak pesta, dari ujong aki sampai ujong u kalon gob. Jeumaah, nyan tok bagaih sakét. Kalau ureueng nyang model-model lagèe nyan, karena até hana göt, watèe hana göt até, muka-muka hana göt. Mubuet muka, inan keuh. Sakét. Nyoe ureueng agam peusantan. Jadi ureueng agam nyang sakét-sakét, ureueng agam. Ureueng inong hana. Sakét nyoe, sakét jih, hana mangat. Pengaruh makanan dan pengaruh hati, serta pengaruh piki. pikiran. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah, watée tatoh iék tajongkok, watée tatoh ék tatindoe. Éh sunat Nabi nyan, nyan kalon éh sunat Nabi. Maka geutanyoe tapeubuet mantong peue nyang peubuet lé Nabi, mak. Kiban Nabi geuéh, mak, ngieng keunoe. Nabi geuéh meuhadab u uneuen, mak. Meunoe Nabi éh. Nabi jareueng éh meunoe. Pulang ui, pulang teukhôb. Nabi hana geucom, Nabi meunoe éh. Taikot, mak. Di awak-awak kafé nyan, iteliti, kenapa Nabi Muhammad tidurnya mereng ke kanan? Kenapa ureueng Islam yue éh mereng ke kanan? Ternyata ada jawaban. Karena jantung geutanyoe blah wie, watée taéh mereng u uneuen, maka pompa jantung menjadi sempurna. Meunyoe taéh mereng u ie, maka darah geutanyoe meutôb daripada jantung, maka kita bisa sesak nafas. Trok keunan geupeurunoe lam agama geutanyoe. Maka agama nyang paleng sempurna Islam, Teungku. Hana agama laén nyang sempurna. Toh iék geuatô, toh ék geuatô, bermasyarakat geuatô, éh-éh geuatô. Pakon? Karena geutanyoe, mak, agama geutanyoe, mak. Mak meunyoe sakét, ho mak jak? Bak dokto. Mak meunyoe sakét, jak bak puskesmas, beutôi? Padahai ka lheueh geubri jawaban lam Al-Quran, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah." Kamoe peutrön Al-Quran nyan syifa, obat, wa rahmah, dan rahmat. Mak, empat ubat geubri Allah. Lagée mak. Lôn mak meunyoe sakét ulée, lôn jép stop kor. Lôn sakét ulée. Mak, bapak, lagée mak, bapak dokto deuh, udah di deuh. Meunyoe sakét ulée. Berapa? Oke. Ustaz, nyan berapa jih? Bodrek, lagée jih. Stop kor, prokol, bodrek. Teungku Faisal? Hana jih sapu. Pakon, hana sakét ulée. Pakon hana sakét ulée? Hana peurumoh lom. Jamaah Teungku Faisal. Mak, nyang na aneuk dara. Yuk. Meunyoe lagée nyan meulintée seunang, mak. Meulintée beuet carông, seulaweuet carông, kasidah carông. Até hana deungoe-deungoe malam, dia beuet. Abang, hana deungoe tu nah. Dia beuet, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Ka éh, dia. Abang, malam deungoe, malam deungoe, malam deungoe. Dia beuseulaweuet. Sallallahu wasallam. Ka deungoe dia. Tu mangat meulintée lagée nyan. Meunyoe nyan meulintée, abang, hai dia deungoe lôn seulaweuet. Kiban cara abang? Abang kasidah lah, abang kasidah. Bila Izrail datang memanggil, mati, mati. Kan cukup mangat ka tuan lagée nyan. Meunyoe nyan lakoe pulang, ya Allah, mangat. Meunyoe nyan lakoe di malam ceramah ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai istriku, mari kita tidur. Kemana? Meunyoe lakoe ureueng geupuwoe droe. Blah, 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 blah. Meunyoe teungku ceramah na, bangun. Kita salat bareng-bareng. Mak, bèk ilèe. Meunyoe nyoe aneuk droe, na bangga? Meunan-meunan dikeue, na bangga? Meunyoe nyoe meulintée droe, na bangga? Na meunyoe nyoe lakoe droe, na bangga? Bangga daripada nyan. Ban ta-eu lakoe, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban ta-eu lakoe, subhanallah. Mak, ka hana aneuk muda lagée nyoe, mita. Hana lakoe lagée nyoe, mita meulintée. Mak, kèe meu'ah beuh. Meunyoe trok teungku ustaz u rumoh, ureueng-ureueng na ileumèe agama trok u rumoh jak mita aneuk droe, jak kawén ngon aneuk droe, neupeumurah jilabib. Nyoe. Mak, jeulamé hana itamong lam rukon nikah. Rukon nikah peuet boh. Ada calon suami, calon istri, ada wali, ada dua orang saksi, ada ijab kabul. Nyan rukon nikah. Hana jeulamé. Mak, meunyoe neupeumeuhai jeulamé, mak, lakèe meu'ah, maka orang menikah semakin sulit, orang berzina semakin banyak. Nyoe lôn kalon meunoe, jeulamé uroe nyoe tergantung sekolah. S2, 30 maya. Hah. S1, 25 maya. D3, 20 maya. SMA, 15 maya. Meunyoe dokto ka 40. Aneuk dayah, lhèe maya. Aneuk dayah, lhèe maya, mak. Padahai nyang peureulèe tapeureuek jeulamé aneuk dayah. Agama muphom, jiteupeue cara meusuci, jiteu'oh cara takzim keu lakoe. Nyoe jak sikula manyang-manyang, lakèe maklum, hana setuju jak sikula, mak. Nan lôn SMA, Junaidi Ilyas, nyan hana tamat. Junaidi Ilyas, S.Pd.I., Sarjana Pendidikan Agama Islam. Tapeugah tengok. SMA, Junaidi Ilyas, S.Pd.I. Lôn guru pegawai negeri, kon droe mantong. Lôn pegawai, lôn pegawai guru SMA, wakil kepala sekolah, guru sertifikasi. Hah. SMA, mak. Nyoe lôn kalon jinoe, asai aneuk ka bak keudoktoran, uman jeulamé, mak. Lakèe meunoe, lakèe meudéh, péng angoh, péng buta, macam-macam lakèe nyoe. Sampai 100 juta habéh péng. Nyan berarti meukawen sabe keudroe nyang kaya-kaya. Meunyoe lagèe nyoe, meukawen 100 juta. Pulang jinoe tajak meuninggai trok. Meuninggai meunan. Nyang meunyoe keunong rumoh, lakèe meu'ah, jadi keunong meja, lakèe meu'ah. Keunong loli, moto Fortuner. Gagah keunong bajèe kawök, keunong topi pèh. Nyang mak. Eh, sayang. Lôn Doni, mak. Eh, nak Doni aja. Eh, nak Doni. Eh, ah, nak Doni. Nyan tanyong lom, "Kiban nak Doni?" "Hana, mak. Lôn nak ba sinyak droe siat." "Oh, kiban?" "Hana, mak. Di sigi karab na pora, mak. Nak nonton sepak bola siat." Kheun lom, "Bèk telat-telat woe beuh, poh 10 malam woe laju. Nanti mak bèk tuwoe mi goreng, ayah mi kosok." Nyan lakèe lom, mak. Lakèe, mak. Nyan meunyoe trok peuté-peuté nyan, trok peuté-peuté nyoe. Beutôi lôn bak nyoe gob, bak lamaran nyoe gob, meja trok. Assalamualaikum. Ijak Jumat. Lakèe meu'ah Teungku beuh, hana seudeukah uroe nyoe. Geupike mita seudeukah beutôi bak meja trok. Tapeugah lé nyoe, lakèe meu'ah Bu, hana mita seudeukah. Peugah cit. Lôn, Bu. Lôn jih aneuk droeneuh, Bu. Oh, nyoe Junaidi. Eh, peugah-peugah lé aneuk lôn, ah. Pat keureuja Junaidi, keureuja peungiréng. Pat keureuja Junaidi, bak dayah. Dayah ke? Na mak dayah lôn sukon jih. Na gaji? 200 euro. 6 buleuen tiga, mak. 6 buleuen tiga, 200. Junaidi jak keunong ngon pu, ngon Vespa, ngon Vespa jak. Eh, terima. Sultan, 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 Sultan. Junaidi, nyoe Junaidi tiep uroe sôk ija krueng. Bak sôk bak ija krueng lé nyang bu. Junaidi tiep uroe sôk ija krueng. Nyoe mak, ubek ngon aneuk lôn. Aneuk lôn S1 keperawatan Junaidi, S1 kedokteran aneuk lôn. Bah, ilôn peureulèe cucoe dua boh saja. Mak, peue hubungan ngon ija krueng, mak? Geubayang di mak meunan, mungken meunyoe le ija krueng ramé aneuk miet, Bu. Meunyoe tasôk ija krueng ramé aneuk miet, kadang geubayang nyan meunyoe sôk ija krueng hana bolong, nyan trok meunan geubayang. Lagèe mak. Hana kot peuté-peuté nyoe, mak. Tapi mak meunyoe jeuet keu meulintèe nyoe meunyoe. Neu meulintèe, mak. Neu meulintèe nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, bang, meulintèe nyoe. Di teupeu na peugah bak gob, "Hai, ka tunyang bang nyang soe hana meulintèe ke, hai." Di teupeu peugah bak gob, "Ya, lam imum meulintèe, mak." Allahu Akbar. Sebentar. Ya kan? Di meulintèe, mak. Gagah memang ngon Fortuner, seumayang dan jak seumayang uroe raya, Idul Fitri, uroe raya, nyang pih jak promo balik, jak dudoe nyang kiri. Bangga, nyang peugah-peugah bak gob lagi. Eh, tanyoe meunoe lom, ah. Eh, eh, hai. Mak, ni noh. Eh, tanyoe lagi lom, ah. Pulang hana teubat dayah, jak na bangga. Sekarang. Nyang nyan dayah gob, pantas nyak ka bang. Lima awak nyoe. Rayeuk pat, hana rayeuk ka. Tugaih di Yogyakarta, SPTN. Beutôi? SBPTN pun. Yang ibulan-bulan pegawai yang betul. SPTN. Ah, ini dah bangga awak peugah SPTN. Yang kedua, yang kedua mantap manusia, yang ke semester terakhir, alhamdulillah, Ustaz Dirut banggakan. Yang kelhèe, ah, yang kelhèe ni nama perawat punya, kusinya yang jadi rencana itu apoteker, nanti buka apotek, apa, bangga, bangga. Yang keempat, ah, yang keempat macam ini, Bu. Bak Sukma, jadi alhamdulillah, culée cerdas kali ini. Jadi pokoknya saya nak juara, meunyoe gob juara dua, dia rasa, alhamdulillah. Ah. Nyang phôn, oh, nyang terakhir kiban? Nyan na, oh, kada banyak nyan, Bu. Maka na dong, Pane na, ilakèe jak beuet. Ilakèe jak beuet ka hana meu'oh. Ban ilakèe jak beuet hana meu'oh, hana meu'oh agam nyan saboh nyan. Meubalek pikiran ngon kak ngon abang. Igob jak lakèe kuliah, jih lakèe jak beuet. Deungoe, lakèe mak. Meunyoe lagèe nyan, udép agama. Lakèe mak. Meunyoe na teuka na polisi luwa, lakèe mak. Neukalon polisi-polisi di Bangkana. Polisi. Na polisi bonet. Na polisi nyang jalan. Na. Na polisi julé. Iban. Na polisi show. Na. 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 Bèk ilèe laén Teungku, polisi gagah na. Neurot polisi mak, ubé gaya boh sampai. Neurot tentara, neurot tentara mak idong. Siap! Hat! Rap! Roi! Hat! Hat! Neurot tentara. Na tentara nyoe. Na. Na. Sini kata. Ban tentara nyoe latihan. Mana? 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 Hana. Geutanyoe sebab nyang tajok keunan nyang gagah-gagah. Neurot rata gampông uroe nyoe Ustaz, geuchik muda gagah lé. Geuchik-geuchik galak. Mam nong geuchik gagah. Teungku Imum, tinggal. Balom nyang beulah konsep. Teungku Imum meunoe udang. Rata-rata Teungku Imum meujampông tuha, tinggal. Teungku Imum meujampông nyang phôn tuha nyang dua di yue-yue gob. Gobnyan bang, gobnyan kamat, gobnyan ilmu, gobnyan mal, gobnyan oh, bro. Geuchik dah, bang geujak chik macam. Nah, ipat tu meukilang chik. Ikana ureueng-ureueng sampai di situ. Peuté peujilak-peujilak, ikana. Nyang peuté-peuté peugah-peugah meunoe, ikana sampai di situ. Sampai Teungku Imum ureueng kan? Sidroe keunoe ujang. Teungku Imum nyoe teuboh, Teungku lagèe mak, sidroe ujang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geubang kada keuluar kacang. Diuji prek-prek. Hana ureueng jak, geukheun seulaweuet. Sallallahu wasallam ala nabi, hana ureueng jak. Hai, inti kalau di mana, kamat di. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau lalu ikut, hana ureueng jak. Bila muncul lagi. Allahu Akbar. Trok ureueng laén, trok likot. Alah, tapi baju. Ada yang tidak, ada yang betul. Lemak je pada ibu. Bang Mat itu hantu dia tu. Lam payah tu Pak Man. Lagi Man. Ilôn kalau dia geuchik, bu, ya, geuchik. Kena motor. Geuchik paling kurang Honda, gagah. Ibu, Vespa. Kadang-kadang dia pun tinggal dengan yang mampu. Lu pada depan satu ribu kamu lu. Dia kata, "Hai, Mak, ni ajuk aneuk babu. Ni ajuk aneuk dayah. Nak peugah-peugah, aneuk dayah hana masa depan. Kena jalan." Memang anak dayah nggak ada masa depan di dunia, tapi masa depan mereka di akhirat. Nyang teuingat hawa nyang lagèe teungku nyan, hawa nyang ajuk ka. Piléh polisi, piléh nyoe, piléh jih. Ilôn meunoe lôn peugah, lagèe ma. Kon hana jak sikula, jak sikula silahkan. Tapi ilmu dayah, dia harus punya. Kan tu? Ha? Nyoe ma, ayah. Mak, saboh saat, mak, keutika tanyoe sakét, tanyoe ka tuha, hana lé mampu sapeue, mak, tanyoe sakét. Nyang tapeureulèe kon hareuta, nyang tapeureulèe kon jabatan. Kapolres, Kapolda, jeuet jabatan hana peureulèe lé. Peue nyang peureulèe? Doa. Nyan ban ibu sampéng, mak. Kakèe, mak. Mak sakét, mak. Ya, sakét, mak. Aduh, sakét, sakét. Sakét, mak. Lakèe meu'ah jeuet. Ha, lôn mak jaroe maksiat jeuet. Lôn baca doa jeuet, mak. Lôn peugah lé gurèe lôn, meunyoe takheun doa nyoe puléh, mak. Jeuet, ka baca doa nyan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nyimak lagèe roh mak. Yasin. Ya Allah, beureukat Yasin nyoe puléh mak lôn. Kema, Abu Imum dah. Abu Imum ureueng Arab pulo, dah. Boy pai. Dia bukan lagu. Teungku Imum. Di gampông nyoe meunyoe na nyang meuninggai, ayah mak meuninggai, nyang teumanoe droe tuan. Ubé-ubé raya pangkat aneuk, jeuet teumanoe mak. Ubé-ubé raya pangkat aneuk, jeuet peugafan mak. Teungku Imum trok tu, mak trok. Hana peureulèe bangga aneuk raya jabatan. Hana peureulèe bangga aneuk tiga jai gula. Meunyoe hana ileumèe agama, hana hi Allah. Teungku Imum trok gahru, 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 trok Teungku Imum. Nyan, ha? Meunyoe makin na jabatan, ikot peurintah. Eh, bakat main bang pun. Bawa, ha? Meunyoe aneuk na buet, icok saboh-saboh lapor iman. Iba. Mak, paleng kureueng aneuk droe nyang jok buet nyang agam, jeuet diseumanoe ayah, dan jeuet dijak imum ateueh jeunazah mak ngon ayah, ka beureh. Aneuk inong nyang jok buet mak, paleng kureueng jeuet diseumanoe mak, ka beureh. Bèk sampai aurat geutanyoe watèe maté dikalon lé ureueng laén. Meunyoe aneuk na buet, meunyoe aneuk na pesantren, aneuk na bak dayah, paleng kureueng watèe meuninggai mak jeuet keu lakèe mak nyang hana geutinggai teubiet ilèe beuh. Kamoe keuluwarga meunyoe seumanoe mak kamoe. Di seumanoe di aneuk. Mak, ayah, tanyoe meuninggai macam model. Na nyang keubiet mata. Tanyoe nyang meuninggai nyang sesat lidah. Belom tanyoe mupok macam meuninggai. Meunyoe gob mak, ha, ék lagi pasti gob hana jak peugah keuadaan jeunazah bak gob. Baik manoe tanyoe mak, baleueh mupok mak ini. Lupa rumoh, nyang seumanoe ureueng gampông. Belom ureueng gampông nyang hana jaga abah bacut ni. Watèe buah seumanoe tanyoe gob, tani manoe. Hana buat seumanoe jeunazah, kak nyang mupok bunoe. Oh, nyoe kak ni bunoe gawat dia, dia dah. Ha? Jangan kena ni. Bagi tak dia yang buat. Oh, bagi kak ni. Kiban kak ni. Dia urat cerita-cerita baru. Nyang Abu Imum, nyang model-model meunan ureueng-ureueng seumanoe jeunazah peucah. Geulaknat di Allah. Mak meunyoe seumanoe di aneuk mungkin nyang peugah meunan. Ayah kena penyakit gula, teukoh hati, gabrok hati ayah. Eh, seumanoe di aneuk, peuet idong mak seumanoe. Wah, idong seumanoe. Suap idong seumanoe. Batèe woe, batèe jak-jak, idong gob. Dek, kah seumanoe ayah kah? Ha, beudeungoe ayah kah ka putôh aki, kiban jeunazah ayah kah? Puyok dia ni. Lagèe ayah kah. Nak boleh meunan tuan. Tangka tak igoe mati gitu. Paling kureueng kan aneuk meunan. Mak, hal-hal lagèe nyan tapeujok keu aneuk. Mak, "Iza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasin." Terputus amal anak Adam kecuali tiga perkara. Salah satunya adalah waladun solihun yad'u lahu. Aneuk soleh yang mendoakan kedua orang lakèe meu'ah, mak, hai. Jadi kadang-kadang meunoe, mak, di ureueng bak dayah hana that mikir bak hana masa depan keu lom. Ikah peugah kejap, kejap, kejap. Padahai kita kata ibu-ibu. Kadang-kadang ibu-ibu ni, nak kan? Kadang-kadang ibu-ibu, nak kan? Pakai gampông hana pilih-pilih ibu-ibu, mak. Jangan pilih di sini. Kadang-kadang. Lalu gampông boleh. Geuchik, 5 thôn, nam droe geuchik. Tiep kamé ureueng hawa geuchik. Kalau jemaah, gampông-gampông gob, asai geuchik nyan hana paih, pakon hawa ék droe bu. Geuchik nyan hana paih, pakon hawa ék droe bu. Ngai peugah hana paih Teungku Imum. Nyan Teungku Imum nyoe, lakèe meu'ah, sampai tuha droe Teungku Imum. Hana ureueng ngatô, pedeh deh. Hana gob ngatô. Nyoe deh, deh, kunci masyarakat. Droe na Teungku, droe na yue, droe na yue. Teungku Imum, lakèe meu'ah. Meunyoe uroe nyoe gadoh jak teumanoe manyét gob, lôn yakin singoh, meunyoe hana jak peuet lé aneuk peukan, aneuk peukan nyoe, neupatéh, droe hana gob teumanoe nyoe. Neupatéh. Nyang jeuet uroe nyoe asai meuninggai gob, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Peugah umat. Singoh watèe meuninggai droeneuh, ureueng ka abéh paléh, neukalon. Ureueng ka abéh bak buet maksiet, meuninggai Teungku Imum. Dipeugah umat, dipeugah pemuda. Pengumuman, Teungku Imum ka maté. Ka maté, peugah. Imum sapat ju peuté-peuté pemuda. Ikut dia, kiban tuan, di rumah meuninggai, tuan. Oh, kenapa orang dia? Ikut dan pemuda, tak mana kah? Pak mah kah tadi? Tak mana pakai pemuda, Teungku Imum maté dia kan. Dek, iya, dah, iya, iya, mana kah? Ketua pemuda paling beutôi, beutôi ketua pemuda. Hai, mana pemuda? Mana pemuda? Mana? Pada baik. Bawa malu. Pada baik. Pada sini. Pada sini berkabar. Terus beli ipa pada sini. Dia paling baru bang. Buat 50 lebih. Main dah tu. Tak tuha main orang-orang yuk. Nyan akan teujadi apabila ureueng hana lé geujak bak dayah, ureueng hana pike lé keu ileumèe agama. Bèk jiôh lôn peugah, mak. Neukalon keunoe. Na cinta ureueng keu agama, agama. Ureueng leubeh cinta keu warong kopi daripada agama. Nyoe lôn teupeue hana ureueng aneuk muda, neukalon. Na aneuk muda. Ilôn ka bunoe-bunoe kata-kata aneuk muda hana. Oh, aneuk muda. Jak kalon teungoh ie meu'en. Soe Bang Fali meu'en? Bang Fali. Bèk gadoh makanan, kau meu'en. Jerman ngon Jepang, nyan mak, aneuk-aneuk tanyoe nyang muda-muda, pat lé mak. Teungoh bak warong kupi, teungoh nonton Jerman ngon Jepang. Saboh kafé, saboh awak seumah mata uroe nonton lé peuet. Nyan jak beudakwah, hana, pakon, ileumèe tan. Trok lé peumudi, oke, mak. Trok lé, trok, trok bola. Kalau koro nyang hana deuh, trok bola. Jadi tanyong itu watèe woe, itu meunoe telepon. Bang, pura-pura dulu. Bang, soe talu Jerman ngon Jepang? Talu Jerman. Ha, bereh, roro, roro ka talu, bang. Tu, aneuk muda. Meunyoe aneuk muda, peue awak lom. Inoe hom, aneuk muda nyoe. Aneuk muda nyoe. Oh, panyang coklat lom. Ureueng itam pijut lom. Jak meugatéh-gatéh, meugatéh-gatéh. Di ôk panyang di peugah abang gob, mak. Beureuséh bajak laôt, mak. Jadi kalau aneuk agam nyang nak lahé, mak. Nyang lah tabu ya, gaya. Nyang ureueng pijut, di malam ni nak bak kedai kopi. Duek bak kedai kopi gob. Ayo, tak? Aneuk inong awak lom, aneuk inong jinoe, jinoe. Aneuk dara jinoe. Na HP saboh, na meu'oh peulikak jih. Cok HP, HP lah jilbab peugah abang ngon abang, Bang Doni. Ha, cok HP, HP jilong. Di mana, Bang? Ha, ha. Belum cukup, aneuk dara. Nyan gohlom nyang model-model cok HP kamera beutôi-beutôi. Gaya beutôi macam-macam. Aneuk dara nyoe. Ha? Na nyang jihaba. Aléh na jipeukat ruangan nyang pungo jameun. Trok gaya beutôi lé haba. Kita tidak bisa tinggal diam. Nyan gohlom nyang gaya beutôi model meunoe. Ngon nyang cok beutôi satu, dua, tiga. Na trok lom. Aléh na urusan ruang jeuet pok jameun. Nyang bak IG, bak WA, asai ka beutôi. Beumeukiroe abah aju. Nyang meunan ibu-ibu pih meunan. Nyang tumbon-tumbon, beutôi sampai. Kena mata orang nanti, nggak boleh, nggak boleh. Bèk nyoe tumbon. Pada tahu langsung ya, masya Allah. Simpati dua pintu. Ya, mak. Dan ureueng inong jinoe hana malèe, galak. Jak bak kafe-kafe, cem raya-raya bak kafe-kafe. Pakai tangi bunoe. Ureueng inong jameun jak bak kafe malèe, jinoe hana malèe. Nyang foto lah mak, kalau ureueng inong foto. Ike-ike agam foto, nyang dong di limong. Dua droe droeneuh meunoe. Jaroe meunoe. Dua droe droeneuh. Ka na kita ipat bak deungoe. Ka na bak deungoe. Jadi, malèe dan malèe. Duduk. Mak, na tom neuwoe rumoh, ci neubuka album ayah mak tanyoe. Ci buka album. Aci neuseutôt album ayah mak tanyoe. Nah, beutôi-beutôi model nyan. Ayah tanyoe meugaya that meunoe beutôi-beutôi, Mak. Ka beutôi, ka beutôi, ka beutôi. Mak lé sampai, ka beutôi, ka beutôi. Malèe na, Mak. Al-haya'u minal, gurèe. Iman geupeugah lam saboh hadis geubagi lam 60 boh keulompok. Hadis nyang laén 70 boh keulompok. Iman nyang tinggi, Mak, mengucapkan kalimah la ilaha illallah, mengaplikasikan kalimah la ilaha illallah dalam kehidupan sehari-hari. Termasuk yang paling rendah bagian daripada iman adalah meunyoe na duroe bak jalan tacok tapinah. Nyan tanyoe mantong iman ureueng nyoe. Mantong na iman. Termasuk salah satu bahagian daripada iman adalah peugah lé Nabi, al-haya'u, malu. Ureueng inong beuna ma. Aneuk inong beuna ma. Aneuk inong bèk ga. Oi, aneuk inong bèk ga. Bèk lagèe ulat. Lagèe ulat panah, dik. Lagèe ulat cang. Dah katai gob-gob kata. Neuk jaga, tak usah berpacaran-pacar, karena jodoh sudah Allah tentu. Kalau Junaidi tak akan berganti dengan Abdullah. Kalau Junaidi tak akan berganti dengan Doni. Kalau Doni tetap akan Doni pakon, karena jodoh ka lheueh geupeuteuntèe lé Allah. Mak, meunyoe na aneuk-aneuk droe nyang hana mè cewek, aneuk droe nyang hana duit-duit nyang susah, pakon, karena jodoh akan geukirém. Geupeugah lé Allah dalam Al-Quran, wanita yang baik-baik akan Allah kirimkan laki-laki yang baik-baik. Wanita yang tak baik-baik akan Allah berikan laki yang tak baik-baik. Nyoe jadi wanita baik-baik. Ka, mak ayah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Maka tanyoe cara cinta keu Nabi nyang phôn, taikot sunnah Nabi, nyang keudua tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Mak, na cinta keu Nabi? Mak, na cinta keu Nabi? Alhamdulillah. Ayah, na cinta keu Nabi, ayah? Ayah, na cinta keu Nabi? Tapi lakèe meu'ah, ureueng hinoe peugöt dakwah hana seumangat sagai. Di ureueng agam dulu. Hana seumangat. Rela, tapi tak pasrah. Boleh, mana, Bang? Hana rela. Nyan singoh watèe hana lé ureueng göt, watèe hana lé dakwah, baru peugah hawa dakwah. Ci dakwah biasa-biasa mantong, peugah-peugah yue, kém-kém yue. Biasa mantong, nyan dua. Bunoe kalau watèe baju bu tak raya peugah haba, teudeungoe dakwah peugah haba lé. Alèh kana ka tron bu. Bunoe watèe baju bu seumangat, baju bu, keunoe sifat bu. Watèe bak dakwah. Dia bak agama nyoe beusehat, meugagah. Mak, na cinta keu Nabi? Beuraya, beuraya, na cinta keu Nabi? Soe brat cinta keu Nabi keu lakoe? Teuna, ureueng cinta keu Nabi ka pasti cinta keu, tapi ureueng cinta keu lakoe gohlom teuntèe cinta keu Teungku, ka jeuet tanyoe cinta keu Nabi? Yo, teuma. 10 minèt teuk bagi hadiah, dua. 10 minèt teuk paih dua jeuem. Mak, man Teungku tanyoe cinta keu Nabi, Nabi na cinta keu geutanyoe? Ngieng keunoe mak. Hana lé lôn peugah keu dua boh mantong. Bèk tapike tanyoe mantong nyang cinta keu Nabi, Nabi hana cinta keu geutanyoe mak. Ngieng keunoe mak. Nabi bak saboh uroe geuseumayang. Geudong keu imeum. Allahu Akbar. Watèe geurukuk Nabi Teungku, kruk, lagèe na su tuleueng patah. Geubeudôh Nabi dari rukuk, kruk, lagèe na su tuleueng patah. Geusujud Nabi, kruk, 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 su tuleueng. Habéh seumayang geutanyong di sahabat, "Ya Rasulullah, gata sakét, ya Rasulullah?" "Hana." "Gata na patah tuleueng?" "Hana." "Lakèe meu'ah, ya Rasulullah. Peue salah kamoe deungoe, ya Rasulullah?" "Pakon?" "Lagèe na tuleueng patah gata watèe teungoh tasujud tarukuk bunoe." "Oh, kon." Geupeuék bajèe Nabi, geupeudeuh. "Lôn pakèk batèe, lôn ikat batèe ngon taloe, lôn peuduek batèe nyan bak pruet lôn, meuseuntuh-seuntuh batèe nyan keuh nyan su nyan." Geutanyong lé sahabat, "Pakon batèe neupeuduek ya Rasulullah neuikat bak pruet?" Geukheun lé Nabi Muhammad, "Lakèe meu'ah sahabat, lhèe uroe lôn hana makanan di rumoh, lhèe uroe ka hana lôn pajoh makanan, sehingga lôn deuek nak gadôh deuk lôn, lôn ikat batèe ateueh pruet lôn." Geukheun lé sahabat mak meunoe, "Ya Rasulullah, kon hana neupeugah bak kamoe? Nyang neusampaikan bak kamoe, kamoe jak jok makanan. Atawa meunoe mantong neupeugah bak Allah, sang meunyoe tingkat-tingkat droe neupeugah bak Allah, langsung geukirém makanan." Teupeu kheun Nabi mak, "Lakèe meu'ah, lôn hana masalah. Lôn deuk lam donya hana masalah. Lôn malèe lôn meulakèe bak Allah meunyoe urusan-urusan pribadi lôn. Lôn bah beudeuk lam donya, tapi bèk sampai umat lôn deuk singoh uroe akhirat. Lôn meudoa sabe bak Allah, 'Ya Allah, bah beudeuk lôn lam donya, ya Allah, bèk sampai deuk umat lôn singoh uroe akhirat.'" Neu mak cinta Nabi kepada kita. Neu lam saboh kasus laén, lakèe meu'ah. Nabi Muhammad watèe geuhijrah phon u nanggroe Taif, icuk ngon ék unta, icuk ngon aneuk batèe, disambot deungon lemparan-lemparan sampai darah Nabi keunong aneuk batèe ateueh keuneng. Ro darah Nabi mak, ketika ro geutheun lé malaikat Jibril. Geutanyong lé Nabi, "Ya Jibril, kenapa kau menahan darahku, ya Jibril?" Geukheun lé Nabi mak, "Hai Muhammad, seandainya darah kekasih Allah ini jatuh ke bumi, maka sungguh akan Allah hancurkan bumi dan alam semesta, karena Allah akan murka kepada orang-orang tersebut." Geuduek Nabi Muhammad karena hék mak. Watèe geuduek di batèe, geutanyong lé malaikat Jibril, "Ya Muhammad, pakon han gata lakèe saboh doa, Muhammad? Seandainya gata meudoa, Muhammad, dua boh bukét nyan, Muhammad, akan kucok-kucok ateueh awak nyan, Muhammad. Hanco nanggroe Taif nyan." Geukheun lé Nabi Muhammad, "Lôn malèe, lôn lakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, hai Jibril, untuk kepentingan-kepentingan lôn. Lôn baru akan lôn lakèe singoh uroe akhirat untuk kebahagiaan umat lôn." Maka lakèe meu'ah mak ngon ayah sekalian. Watèe geutanyoe lam padang mahsyar tajak bak Nabi Adam, peue kheun Nabi Adam? "Lastu laha, lastu laha, nafsi, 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 nafsi." Hai umat, lôn malèe lôn lakèe bak Allah, karena jameun pernah lôn lakèe bak Allah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Lôn malèe lakèe bak Allah, peugah bak Nabi laén. Tajak bak Nabi Nuh, "Ya Nuh, ureueng kamoe nyang di Nuh, peugah jak bak Allah teuntang kamoe Nuh." Peugah lé Nabi Nuh, "Lastu laha, lastu laha, nafsi, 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 nafsi." Lôn malèe ngon Allah, hai umat. Beutôi, lôn pernah lôn lakèe habéh-habéhan keu aneuk lôn Kanaan bak Ham. Lôn pernah lôn lakèe keu peurumoh lôn nak meuiman, tapi han geubri lé Allah. Lôn malèe ka meulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala. Sampai trok bak Nabi Muhammad. Ketika trok bak Nabi Muhammad, geuleueng jaroe Nabi Muhammad pakon. Karena Nabi Muhammad lam riwayat buku jareueng that geumeudoa keudroe. Nabi Muhammad geumeudoa untuk kepentingan umat. Mak ngon ayah sekalian yang dimuliakan Allah, dalam riwayat yang sangat sahih, Nabi Muhammad ketika woe bak Allah, hanya tiga kalimat yang terucap di mulutnya, "Ummati, ummati, ummati." Sayang Nabi, cinta Nabi kepada kita tidak perlu kita pertanyakan. Yang perlu kita pertanyakan, bagaimana cinta kita kepada Rasulullah. Teungku, lôn ka cinta keu Nabi ngon peugah mulut, belum sip. Lôn ka cinta keu Nabi Teungku dengan peugah laut, belum sip. Cinta keu Nabi, awak, até, tuboh cinta kepada Rasulullah. Insya Allah, cinta Nabi kepada kita akan berbalas. Orang-orang yang cinta kepada Rasulullah akan dibalas cinta oleh Nabi Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dah, bagi hadiah. Nyoe toh dah, aneuk agam saboh nyang upah. Jak bak dakwah, keunong bajèe kawö. Banyak kon jak bak dakwah, keunong bajèe kawö. Eh, Tuhan, ada nyan cit. Nyoe Teungku, hana contoh. Dek, nyang pakai kopiah nyoe, Dek. Drone. Drone, eh? Sayang. Peugah-peugah laju. Eh, hanjeuet meunan, hanjeuet meunan. Tengok. Teungku bi hadiah, peugah laju. Tinggai kota, ayo. Peugah. Ya, inong. Nyoe. Drone. Peugah laju. Tak apa bilang, peugah laju. Peugah. Bang Fahri, siapa? Jangan kena itu ya. Di sini kan nambah buah ini. Dari mana? Mana, mana? Ada jatuh. Ada jatuh tu dia. Sini pedang dulu. Dia jatuh ke Inang, inang. Sana lagi. Sini ada ya. Nyoe jam, nyoe jameun geukheun jurông klimah. Pakon na awak India. Nyang ka lôn patéh. Ya kan? Iya. Tapi lôn lagèe meu'ah. Lôn keturunan India. Ilôn seumai keunan India buka blang. Nyan keturunan lôn. Lé kani kami tu cakap roti. Geutanyoe meunoe ureueng India kli nyang banding-banding nyan tu. Kadang beugöt, eh? Keusoyong juga. Kopiah beugöt. Soe nan, eh? Muhammad Ashraf. Muhammad yang banyak dipuji, Ashraf kemuliaan. Soe nan, eh? Amalia Rizky. Betul. Soe nan? Amalia Rizky. Cut Amalia Rizky, masya Allah, cut. Nah, tahu nan ni beugöt-göt mak, baca bak YouTube. Baca bak Google, cok bak Teungku. Boh nan aneuk nyang paleng göt nan Nabi, Zulkifli, Daud, Ibrahim. Eh, lucu. Kan nan nyang göt. Nan keudua nyang göt beuna nan Muhammad. Boh nan Muhammad nan. Muhammad Junaidi. Göt. Junaidi, Faisal. Hana göt. Ya. Dah belum ya gula? Ya. Rasa, Ron, eh? Dah na. Kan air lagi. Lôn pikir mantong buet aja. Ah, Ashraf, jak beuet. Dah jak beuet? Berada tempat ya. Cut Amalia Rizky pada jak beuet? Mbak Umi Syukriah. Oh, Mbak Umi Syukriah, negara. Nah, Umi Syukriah. Nah, karena kan Umi Syukriah tamong syurga, amin. Ya lain, oh. Ah, Ashraf dari ayah. Nah. Kata ayah Ashraf. Oh, great. Ya, Ashraf kan ada bayar tu. Na geujak ayah? Hana. Mak na geujak? Kata mak si Asa. Oh, ya, kan galak lé geude. Aneuk jak bak dakwah, mak ngon ayah jak bak dakwah. Mak na geujak? Hana. Nah, sakét ya. Atau, kalian masuk jak kan? Hah? Masuk jak? Hana, jak. Jingkat. Oh, ka intat, how are you? Ka pernah tahu? Jadi lagèe tawadhu meunan, meunan. Meunan yang harus. Malèe, ya? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Jangan kena ni. Iya, malèe. Wattini wazzaitun. Wa turi sinin. Wa hadzal baladil amin. Galak lagi. Nyoe peugah bak geuchik. Geuchik sakét peurumoh, nyan geujak. Peugah bak geuchik. Nyoe lagèe nyoe nyang buet nyoe bina. Nyang laén ka bina beugöt. Nyang laén binasakan. Nyang buet-buet nyang hawa muda-muda lagèe nyoe. Nyoe lagèe nyoe tapeurati. Ha, galak lagèe nyoe. Nyang buet-buet nyoe jaga. Nyang buet-buet nyan. Nyang laén hai jaga lé. Bèk nyoe jaga. Jaga beugöt, akhlak beugöt, adab beugöt, jak peuet beuna. Insya Allah, terakhir jeuet keu ulama. Masya Allah. Rezeki, oke, rezeki. Sekarang Asyraf, nampak na péng Teungku jok 50 ribèe. Nanti bagi dua apa? Bagi dua apa? Nanti 25 ribèe sapo. Soe mak? Nyan, tengok rinang lima balako. Kan jadi rumah, mak rumah mati dia. Kita nyoe agam nak meugaya jok péng bak peurumoh ala kada. Bèk jok meunandum. Nyan tajok meunandum bak peurumoh, dah dumé piep, budak dalam gerak. Bak keudè kupi gob bayar utang. Hai, deungoe keunoe. Ureueng agam lé yo keunoe, na deungoe? Beukreuh. Nyoe na ureueng agam yo keunoe, nyoe duek keudè peugah haba keudè ambo. Trok rumoh meunoe ju. Han jih meunan tanyoe agam, tanyoe agam meugaya bacut. Ureueng agam kadang-kadang kon yo keunoe, tapi sayang alias yo. Bak peugah keunoe yo, hana yo peurumoh sayang, sayang yo. Ha, asraf, eh? Jok. Nah, enteuk jok keu kakak. Baru? Nah, nama dia ni? Salam. Tabarakallah. Nyoe lakèe beujeuet aneuk soleh. Salam. Nah, nyoe beujeuet keu artis India. Nyoe lakèe beujeuet wanita soleh, solehah. Jeuet, betul. Eh? Jeuet. Insyaallah. Aneuk miet-miet galak gitu. Tangi aneuk miet galak gitu. Tahu likot kan? Lah. Panitia terima kasih. Nyoe panitia memang hana ramé lôn kalon. Tapi luar biasa. Nyan panitia dari bunoe nyang jak tueng lôn. Panitia nyang dari bunoe sibuk-sibuk inoe, tameulakèe ya Allah, ngon beureukat lagèe nyoe, singoh beugeupeudamong lam rahmat Allah. Amin ya Allah ya Rabbal, amin ya Allah ya Rabbal alamin. 2 jeuem nyang peugah haba droe mak, nyan na kureueng-kureueng leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Nyoe su lôn mantong ka hana lé, ka payah bak beusu bacut, ka nanti malam tajak dakwah. Insya Allah tameulakèe bak Allah, dan nyoe banmandum beugeupeutreun rahmat. Bèk lé na nyang beudôh meusaboh pih, sigohlom tabaca doa. Dan insya Allah ngon doa nyoe, tameulakèe bak Allah beuijabah doa geutanyoe. Amin. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا يا الله، وسلم إيماننا، وسلم توحيدنا، وسلم معرفتنا، وسلم قلوبنا، وسلم أعمالنا، وسلم أموالنا، وسلم أهلنا، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, Neubri ya Allah beureukat seulaweuet nyang kamoe baca dari bunoe uroe ya Allah. Neubri ya Allah keupada ureuëng gampông nyoe beusabe-sabe lam rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Neupeujiôh gampông nyoe daripada bala Allah. Neupeujiôh gampông nyoe daripada hal-hal nyang hana gét. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, beureukat seulaweuet, ya Allah. Neupeumudah raseuki ureuëng gampông nyoe, ya Allah. Nyang meukat neupeumudah bak laba. Nyang peugawée neupeumudah bak gaji. Nyang meukat neupeumudah bak laba. Nyang peugawée neupeumudah bak gaji. Nyang jak u blang neupeumudah lam blang, nyang jak u glé neupeumudah lam glé, nyang jak u laôt neupeumudah lam laôt. Ya Allah, neupeujiôh ureuëng gampông nyoe daripada harta-harta nyang hana gét, harta-harta nyang syubhat, harta-harta nyang hareuem. Ya Allah, neupeujeuet aneuëk-aneuëk lam gampông nyoe meujadi aneuëk-aneuëk soleh-solehah, ya Allah. Neupeujeuet lakoe binoe-lakoe binoe lam gampông nyoe meujadi lakoe binoe-lakoe binoe nyang sakinah mawaddah warahmah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Om Makmun, Man, kenapa gak Bèk lé neugrak, Mak. Neukheun amin sigoe tu. Neukheun amin sigoe. Belum. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Neukheun, Mak. Karena kan melewat malaikat. Amin. Berbuka pintu doa. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.